Короче, аңлашылды бында нимәгә эшләнгән был нәмәләр беҙ. Был канал. Тегендә шишмә бар икән өҫтә. Бына ҡамыштар үҫә бит. Шунда элек шишмә булғандыр күберәк инде, яҙ ваҡытында шул күберәк аҡҡандыр. Бөтөн уның юлын шул бер урынға килтергәндәр, ана шунда һыу йыйылған, бынан ағып сыҡҡан да инде. Ағып ағып бында килеп, бында хәтлем килгән. Тулған да, уже бында тулғас, бынан ташып ул икенсеһенә кергән инде. Шулай итеп әкренләп, әкренләп Kızım, bir de şuradan ses һәр dokusu. Береһенә Oradan gidelim. Һәр береһен шулай итеп тултырып барған инде. Шунан һыу алғандар улар. Şu mu? Evet, kafası yok. Kafası mı yok, alt tarafı mı? Bak, ayak şu, gövdesi şu. Шулай.